Ntar, ntar. Bye. Laron. Ini mic-nya kali ya? Ini mic-nya kali ya? Iya. Naik, coba tambahin. Lau, kasih lau dikit. Haik masih ada haik. Lagi haik. Lagi coba. Hah? Udah. Middle dah, middle. Tadi gue kesiram. Udah kendor kesiram. Kencengin apa? Bau dah. Jalan dewek lu kencengin. Baik, hadirin dan juga para tamu undangan yang berbahagia, di kesempatan malam hari ini tentunya kita masih ikut serta mendoakan buat kedua mempelai di sana yang sedang menjadi raja dan ratu sehari semalam. Ya, semoga kita sama-sama bisa memberikan doa restu buat kedua mempelai di sana. Dan juga buat Bapak Ibu semua yang lagi bersantai, yang lagi bersibuk juga, ya tentunya di sini kami hadir buat Anda ya. Alhamdulillah buat Bapak Hajat, ya hajatnya hari ini cerah. Tadi cuma sedikit ada rintik-rintik, tapi alhamdulillah sore hari sampai malam hari ini sangat cerah. Amin. Baik, sebelum kita mulai acara, tentunya terlebih dahulu terimalah satu doa buat kita semua di sini, satu kata teriring dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kemana yang paling kencang? Sebelah kanan yang paling kencang. Baik, alhamdulillah, terima kasih banyak atas jawaban salamnya. Ya, saya doakan yang jawab salam saya mudah-mudahan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang lagi makan masuk surga sama piring-piringnya, amin. Yang lagi main HP masuk surga sama HP-HP-nya, amin. Mual katanya. Iya. Dan surga kagak ada sinyal ongkoh. Ya cuma bercanda itu ya, takut Pak Ustadz ngomel sama saya. Ustadz, Pak Haji, maaf Pak Haji, cuma bercanda doang. Pertama-tama tentunya yang paling utama kita manjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pada kesempatan di malam hari ini, alhamdulillah kita masih diberikan kesehatan kembali, sehat walafiat ya, sehingga kita bisa bertemu dan berjumpa lagi di season yang ketiga ini ya. Nah, sampai nanti kira-kira jam 3 kita selesai, alhamdulillah ya. Mudah-mudahan juga di sana buat kedua mempelai kita doakan sama-sama menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Mudah-mudahan dalam mengarungi rumah tangganya yang berdua nanti selalu diberikan kebahagiaan, rezeki yang panjang, dan juga mudah-mudahan jodohnya panjang sampai akhir hayat nanti dan juga cepat-cepat mendapatkan momongan. Amin. Ya, buat Bapak Hajat mungkin pengen emang cucu. Kita doakan biar cepat dapat. Iya. Tentunya di sini yang menikah, yang sedang berbahagia, yang sedang penuh asmara, penuh cinta, ada Bang Dodi Mulyana ya, yang telah mempersunting bidadari pujaan hatinya, ada Ratih Purwasi ya. Iya, dan Bang Dodi sendiri di sini putra pertama dari Bapak Dana Suryana dan Ibu Mulyani. Ya, dan juga di sini ada Ratih Purwasi, putri keempat dari Bapak Agung dan Ibu Guni. Ya, alhamdulillah. Beliau berdua sudah disatukan dalam ikatan cinta dan menjalankan sunnah Nabi Muhammad SAW yang mudah-mudahan terjauh dari dosa-dosa dan terjauh dari fitnah-fitnah yang telah menjalankan resepsi pernikahan yang kemarin sudah dilaksanakan dari Kamis tanggal 12 Juni 2025 kemarin ya. Ya, sudah 2 hari yang lalu. Alhamdulillah. Itu mana cakep banget dong sampai pakai itu, pakai ala-ala apa itu, pengantin India ya? Oh, waktu saya di Pakistan dulu emang kayak rada-rada kayak begitu makanya. Dede akhirnya sampai. Dede, masya Allah, Dede Lesti, bintang tamu kita akhirnya sampai ya. Dan juga di sana salam hormat dan salam santunnya buat Bapak RT, Bapak RW mungkin hari ini dan malam hari ini berada di tengah-tengah kita. Terima kasih banyak buat Bapak RW, Ketua Karang Taruna beserta anggota. Terima kasih telah mengizinkan kami di sini buat menggelar acara dan menghibur buat Bapak Ibu semua, tentunya di warga Kampung Babakan, Gang Asem Sari 2, RT 04 RW 04, Kelurahan Mustikasari, Kecamatan Mustika Jaya. Iya. Dan selalu buat kita semua di sini, mudah-mudahan terhibur bersama Putu Warok Entertainment, pimpinan bersama Bang Jack. Ya. Bang Jack, mungkin nggak, Bang? Ya, sedikit promosi tentunya buat Bapak Ibu semua nanti yang ada mungkin mau ngadain acara ya, mau ngadain acara pernikahan anak cucunya atau sunatan, boleh langsung hubungi Bang Jack di sana, boleh di korlapnya di 0897 1707 682 atau di WA Bang Jack sendiri 0856 0707 3140 ya. Mungkin ada yang membutuhkan hiburan dangdut campur sari, dangdut full, organ tunggal, gambus, dan lain sebagainya, langsung saja hubungi Bang Jack di sana ya. Nah, sound system tentunya berjabat bersama RR Audio buat Anda, mudah-mudahan bisa terhibur ya buat semuanya di sana. Oke, sudah kita lihat ada beberapa artis-artis cantik jelita yang nanti akan menghibur kita semua di sini. Ya, mudah-mudahan bisa terhibur ya buat semuanya di sana. Iya, ada bintang tamunya nanti, ada Anissa Rahmah yang akan hadir menghibur kita semua di sini ya. Yuk, sebelumnya kita kasih lagu. Iya. Ya, satu persamaan buat Anda. Nah, sambil. Hah? Nah. Sampaikan saudara bisa. Oke. Thank you, terima kasih atas perhatiannya, satu persembahan buat Anda. Iya, jadi artisnya baru datang, dia istirahat dulu. Jadi saya nyanyi dulu ya. Ah. Oke. Sudah disiapkan? Udah oke? Iya. Inilah saatnya yang ditunggu-tunggu, momen pertama di kesempatan malam hari ini. Ya, perdana di kesempatan malam hari ini. Nah, ada tiga darah manis yang cantik-cantik jelita di sana. Alhamdulillah kan sudah hadir juga ya. Nah, dan malam hari ini akan kami persembahkan buat Anda, nah, satu persatu yang akan memberikan lagu-lagu terbaik ya buat Bapak Ibu request-requestan ataupun ada atensi boleh bergabung. Yuk, langsung kali ini kita saksikan, kita tampilkan all artisnya. Putu Walang yang tergabung adalah Bisa Goyang Lagi Dong. Rame juga. Dua-dua doang malah rame. Gimana kalau tambahin yang lain lagi? Jadi rame-rame. Yeay, sudah ada darah manis kita yang sudah penampilan yang sangat oke. Spesial tentunya buat para bunda-bunda dan juga abang-abangku di sana ya. Kira-kira ada yang mau request lagu? Yang kira-kira siapa dulu yang kita tampilkan? Yes, iya. Belum ada punya lagu. Belum panas ya? Iya, selamat aman, belum panas. Ini sebelah kiri, nah ini sebelah kiri rombongan anak-anak muda. Nah, yang punya lagu nanti. Nah, Pak Haji, no. Nah, itu katanya nungguin dari tadi. Dari tadi, dari jam 9. Ukurin ya, diomelin. Kalau bintang tamu jangan duluan, nggak asik. Oke, ya sembari kita menunggu request-request. Atensi tadi kayaknya udah ada yang nukerin. Siapa yang nukerin tadi? Ada kali 3 ikat, 4 ikat apa ya? Langsung ya, kali ini kita hadirkan kembali terlebih dahulu ada di sana artis fenomenal yang sudah tidak asing lagi yuk, bersama Footwork Entertainment ya. Bersama di sana ada Miss Nur Aini buat ada. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih buat yang udah jawab. Gimana Ibu? Udah punya lagu? Biasanya pasukan macan punya lagu nih, mama mau cantik. Belum ada yang ngasih duit. Itu tasnya gede. Bes, punya lagu Bes? Duit punya duit. Aurin. Spesial ya buat Besto yang punya sampai kanan sana. Yes. Gimana ini Pak Antek? Buset. Kata gue rokok udah mati. Ntar dulu. Ini bang. Ntar dulu, baik. Buat tobat jangan pengen kita ya. Semoga sama Allah ya, hati ya. Amin ya Allah. Untuk Amin. yang pertama dan terakhir. Amin. Amin. Ya Allah. Alhamdulillah. Gimana? Ini rekan pengantin yang sebelah kiri punya lagu. Nah, kan. Halo. Yang punya samping kiri. Haji Dolan punya lagu Haji Dolan. Modal jalan. Jorok. Belum ada yang punya lagu nih. Ini yang samping kanan yang lagi bersantai di pinggir jalan kira-kira punya lagu. Gimana Bos. Pak? Bos-bos semua itu. Bos. Iya, yang punya pasukan batik. Iya. Gimana, udah ada yang punya lagu? Nah, ibu udah nunjukin yang mana, Bu, gelasnya, Bu? Tahu. Lancip amat itu Yang punya dapur punya lagu gak? Oh iya, benar ini mah. Belum. Enak Ya, juga. lagu sendiri dulu biar panasin dulu. Lagu sendiri. Iya. Yang hot hot kasih. Boleh, boleh, boleh. Ya, yang punya lagu yang mau request jangan malu-malu ya. Ya, yang mau nyanyi juga boleh ya. Iya, yang mau nyanyi, yang mau duet. Boleh. Nanti ada bintang tamu kita, Anissa Rahma akan hadir buat Anda ya. Wah. Bapak Arya punya lagu nggak, Bapak Arya? Ya, Bapak Arya sama Bang Peot masih di sini selalu. Ya. Ada Pak RT Sumir di sana masih standby. Siapa Pak RT? kasih Ibu Besan, terima kasih. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan Ibu Besan sehat selalu beserta Bapak Besan di sana. Mudah-mudahan panjang umur, rezekinya banyak terus. Amin. Ya, amin ya rabbal alamin. Ya. Baik, masih berlanjut tentunya bersama Putu Waro kembali masih hadir buat Anda, selalu setia menemani kebersamaan Anda. Tadi yang sudah nuker-nukerin kira-kira lagunya apa? Tadi sebelah mana sih tadi? Kalau nongolnya dari sebelah sini. Yang sebelah sini yang mana orangnya tadi? Lagunya apa ini yang sebelah sini, sebelah kiri? Ayo. Abangku, bos-bosku, bos-bosku. Yang sebelah kanan depan. Kira-kira lagunya apa yang punya lagu? Masih belum panas juga? Ya lama emen sih nungguin panas. Nungguin bintang tamu. Iya, ya Bu. Oh, tenang. Ya, tenang. Pokoknya tenang, bintang tamu nanti kita hadirkan jam 2 malam. Ya. Waduh, pada komplain semua dibilang jam 2. Pagi. Ya, dari jam 2 siang udah ngomel. Ya gerutu dari jam 9 sampai sekarang. Udah tenang, pokoknya tenang. Ya, berarti ntar aja berarti keluarinnya, kalau dikeluarin sekarang langsung balik dia. Oke, ya. Langsung kali ini kita hadirkan satu artis ternama yang sudah matang melintang di dunia maupun di akhirat. Serem amat itu artis. Ya, langsung kita hadirkan bersama Anisa Rahma. Sampai kaget saya Bu. Kirain saya wadon. Masya Allah, cakep banget tapi Bu ya. Ya. Ceglang, 2, 3 ceglang. Yang gemulai dong. Cewek. Gimana kamu Beb? Nah, kan kena. Cik. Ya, lino eman ya. Bu, lino eman tuh Bu. Mohon maaf, wadon mah suaranya lembut. Kalau ini bukan wadon, kalau ini haram puan. Nah emang iya, kalau kita mah haram puan ya susah. Emang udah takdirnya laki jadi haram puan ya begini. Ya Allah, Mak, anakmu jadi begini, Mak. Oke, dan juga tanpa saya ucapkan dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam, alhamdulillah ya Allah. Mohon maaf ya Bu, emang gadis ini suaranya rada serak, jadi suara rada ngebas. Ya, biasanya tawa, kayak ribut. Ya, alhamdulillah. Wasyukurillah pada kesempatan malam hari ini saya bisa hadir kembali di tempat kita besar Syaiful Hajat di sana, alhamdulillah. Dan juga Mbak Terati, dan juga Mbak Adodi, mana sih nganter lagi? 50. Oke, spesial aja buat yang punya korban di sana, buat segala para tamu undangan juga turut juga buat yang punya kawasan kampung Babakan ini ya. Ya alhamdulillah kami hadir kembali bisa menghibur kebesar satu aja. Mohon maaf ya Bu ya, emang gadis ini suaranya rada-rada serak jadi agak ngebas sedikit. Ya alhamdulillah. Wah, spesial aja buat kedua mempelai di sana, jadi juga tak lupa buat segenap rombongan besan, Mak. Masalah saya selalu ya Mak ya. Ya maafkan anakku ini Mak ya. Ya Allah, spesial aja buat yang punya sektor di sana, buat turut juga buat yang punya kawasan Bapak RT, Pak RW, dan juga buat tuan rumah di sana Bapak Hajat, Ibu Hajat. Ini tuan rumah belah mana sih duduknya? Ngapa jauh menduduknya? Yuk. Masalah. Iya. Maklum. Mata taekwondo memang begini. Ini ngomong lagunya apa, Mah? Hah? Jablay. Waduh. Mentang-mentang. Ya. Pas, Bu. Lagunya apa, Bu? Pas. Lah, Jablay. Ya Allah. Dia tapi biar begininya masih perawan, Bu. Ya, alhamdulillah. Emang masih perawan, Bang. Alhamdulillah kan? Iya. Masih perawan, mau nyoblos lewat mana? Biasa aja tawanya biasa. Gua lakinya keluar. Ya Allah. Maaf ya buat ayah-ayah yang gue brojol. Ya Allah. Lagunya Jablay benar. Ini dari siapa? Bener ya? Jablay. Oke, 200.000. Lah emang apa? Ngaten Karandi. Iya, 500. Oke, jadi 700. Pak Hajat. Oh, 300. Jadi 1 juta pas. Spesial juga buat yang sama bersama kita. Ya ilah, jablay kagak dibayar. Lah iya, mana jablay kagak dibayar orang gua bakar. Jablay. Ya Allah. Jablay butut. Orang pakai. Waduh. Hey. Hey. Alhamdulillah. Gimana lagi, ada punya lagu lagi kan gua pasukan DPR alias dapur. Hai dapur, laguna sok mangga, laguna made naon deui? Hah? Woi. Woi. Ah. Kumaha atuh laguna naon deui apa lagi? Hah? Pak Hajat, Ibu Hajat pada laguna naon deui? Udah. Iya. Pak Hajat lagi sibuk ya. Iya, Pak RT, Pak RT di sana. Itu tadi Pak RT mana yang Nah, itu Pak Oh, RT. iya no. Nah, Pak RT, lagunya apa sayang? Hah? Asli ini asli. Nah iya susu bencong lah, alhamdulillah berkhasiat. Lagunya apa? Nodi lagunya sama enggak? Hah? Yang apa? Nodi atau lagunya apa lagi? Hah? Nah, ayo bos. Mana bos? Eh bos, lagunya apa? Ayo Pak RT lagunya sama enggak lagu naon deui? Hah? Ini ibu-ibu yang depan gak punya lagu. Ayo tuh minta lagu, lagunya apa pas DPR alias dapur. Yang punya belakang. Apalagi lagunya? Naudi sama enggak? Apa? Udah ini nggak punya lagu. Udah. Oke, cus kembali. Abe mandi keringat ya bu. Abe mandi keringat artis saya, masya Allah. Luar biasa memang. Dari siang mah encok nanggapin saweran. Tuh kan? Ah. Abang Besan udah nukerin lagi. Iya. Baik. Pokoknya malam ini mah kita siksa. Iya. Tenang, bisa diatur. 50. Tuh kan. Bu, nah, Bu. Artis saya minta air es ada nggak bu nih? Lihat, lihat, dia keringetan bu. Coba deh bu. Mana RS Medika apa RS Bunda? Buset. Oh, Itu itu mah, rumah sakit. buset enggak. Itu rumah sakit air es, bukan RS kita diatin ya. itu rumah sakit. Wah, kacau ini. Baik ya, mungkin yang sampai kiri punya lagu ya pasukan batik. Nah ini batik semua nih, yang punya lagu nggak? Jayanti, Hah? Bang Bodong. Waduh, Bang Bodong. Vio, Jayanti Vio. Spesial buat Bang Bodong dan rekan-rekan di sana. Asik. Bang Bodong, oh, buset. Turun. Kok ngaget-ngagetin aja sih? Tidak bermain ya. Iya. Spesial buat Bang Bodong yang punya samping kiri dan rekan-rekan. Lagunya Jayanti kita kasih ya. Neng, harus neng. Yang neng, Masya Allah ini saya antarkan, saya anterin. Iya. Ini neng nih neng. Di ember, dia di ember. Alah. Nah, udah dua sekali minum dua udah. Kiri kanan tangannya. Iya, Neng istirahat dulu ya, diam-diam di situ. Yuk. Kali ini kita hadirkan bersama Miss Vio. Vio kan? Buat Anda. Iya, Miss Vio, Miss Vio, Miss Vio. Yeay. Thank Thank you, terima Punya kasih. lagu apa? Bang Bodong. Bang Rido. Ayo Bang Rido, lagunya apa? Yanti. Iya, nanti lagi ya. Bang D, lagunya apa lagi? Bang siapa? Tadi udah nukerin. Nanti Bang D. katanya ntar malam, ini udah malam. Lah, mau malam gimana lagi? Ya malam lain. Pasukan Prasmanan katanya tadi Ya, ntar oke. malam. Nah, ini ditunggu. Iya betul, pasukan prasmanan. Nah, ini. Katanya ntar malam aja. Iya, sekarang udah malam ini. Ntar ditanya malam, ntar pagi aja. Ibu Hajat, ayo dong sayang. Lagunya apa? Pak Eko. Nah. Bos Ipung, lagunya Kecewa. Asik, Bos Ipung. Mana Bos orangnya? Ipung ya, di spesial buat Bos Ipung, lagunya Kecewa. Kok ngeliat aja sih kalau bos baru dateng dia. Bos Ipung. Lagunya Kecewa, Bos Ipung. Siap puterin. Lah, jadi melambai kata, oh begini katanya. Gocap, apa gimana itu? Oke. Begini katanya. Bang Ridho, Bos Ipungnya melambaikan tangan. Nah, berarti Bos Ridho yang membagi jawab. Gemoy. Ayo serombongan lagi sini ya. Iya. Bang Bodong, ya thank you buat Bang Bodong beserta pasangan ya. Heeh. Iya, Bos Ipung bagaimana muter langsung Kecewa Jadi ini? nih, Jadi, berang-berang makan coklat. Dana. Berangkat. Berangkat. Di spesial buat Bos Ipung Iya, ya. sudah siap. Bos Ridho dan Bos Ipung. Iya. Ngubali janji. Bos Turun. Ridho. Oke siap, turun ya. Ya. Bos Ridho, Bos Bodong. Bos. kasih Neng Vio Viola. Ya, thank you, terima kasih. Terima kasih Mas Guru, Mas Rida. Mas Rida. Bos. Bos Ipung mana Bos Ipung? Nah. Baik, dua lagu bersama Neng Vio. Alhamdulillah dan thank you Bapak Ibu semua yang sudah memberikan rezekinya. Mudah-mudahan dengan berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Dan juga di sana disenggol selalu juga yang baru hadir, para tamu undangan yang baru datang. Ya, diucapkan selamat datang juga ya. Selamat menikmati aja hiburan dan juga selamat menikmati hidangan di sana. Iya. Ya, kira-kira yang di samping jalan lagunya apalagi yang punya lagu bosku? Bang Mandor. Bos. Yang batik-batik. Iya. Bapak RT. Lagunya apa lagi? Yang enak-enak malam hari ini. Iya. Keluarga Besan masih ada di sana. Bang D lagunya apa lagi yang enak? Nunggu bintang tamu ya nyanyi. Iya, lagunya apa? Ntar aja. Hah? Apa aja? Waduh. Apa aja katanya, yang penting yang nyanyinya Anissa Rahma yang nyanyi lagunya apa aja. Nanti diaur-aurin ya. Pakai apa? Buset. Pakai abu. Wah. Emang dikira kucing lagi berantem. Diaurnya pakai abu. Iya, salam. Yang penting udah kamu nyanyi pokoknya apa aja lagunya nanti diaur-aur. Ya, Neng Anissa Rahma. Juga. Kumaha atuh Andi laguna bade naon deui? Iya, salam. Hah? TKW. Iya. TKW lagu mahal ini. Iya, yang lain atuh selain lagu TKW. Ya formalitas atuh nawarin mah. ART. Hah? Pak RT, kumaha atuh selain lagu TKW laguna bade naon deui sok mangga? Ya, tarling yang lain. Naon deui? Ya, berkali-kali nada benjong ya susah bu, ini mah bu. Nada benjong susah berkali-kali mah. Ada yang bersungai-sungai. Atau kumaha atuh laguna ah? Ayo naon deui atuh laguna? Ayo mak, lagunya apa mak? Iya, nah kalau maknya yang minta lagu pasti gampang lagunya ini dia. Iya. Nah. Apa? No, di Pak RT manggil. Iya. Oh, bye-bye Neng. Ya, bisa. Iya, pelan-pelan dulu. Waduh. Ih, langsung nyanyi suruh duduk. Lagu naon atuh apa? Ya, Pak RT itu Pak RT. Mabok janda, oke cuy. Wey, pas banget. Lo pemain janda gue mabokin. Iya salah. Ya kemayu atuh. Oh, iya, Wadon apa? mah. Iya wadon mah kemayu. Iya begitu. Apa dia mah harampuan? Harapuan. Iya harampuan mah susah. Iya biasa be. Ya abah. Orang yang lebih senang ya abah. Bonusnya Iya, banyak terima banget. kasih ya Pak Haji ya. Lagu. Ini gimana ini? Ibu yang depan gak punya lagu, Bu? Ayo. Lagunya apa lagi? Anak lanang. Waduh, campur sari lagi aja. Gak ada yang depan. Nah. Anak lanangnya lagi ngayap aja. Lagi ngayap Pak Haji. Heeh. Ada yang lain Pak Haji? Anak lanang aja kayak pakai anak lanang. Orang idiot. Adanya anak wadon Pak Haji. Ada anak lanang. Anak lanang orang idiot. Gak, ya, Pak Haji ganti yang lain, ada selendang biru, ada nemen, ada nemu. Ya, nemen-nemen amat ya. Ya Ya. gimana Pak Haji? Lagi ada yang lain? Ganti Pak Haji. Banyu Langit. Nah, lo kalau dapet Banyu Langit. Diomelin pimpinan Mbak ini lah. Kalau nggak ada banyu langit, banyu kencing. Bisa, tenang Pak Haji, bisa, aman. Banyu Langit. Heeh. Banyu Langit yo. Masih bersama Neng Nur Aini. Bersama Ketua Rock masih berdendang ya. Masih setia menemani kebersamaan Anda semua yang lagi bersantai-santai. Ya, yang lagi menikmati. Spesial ya Pak Haji ya. Spesial buat Pak Haji Hartono. Bersama Bapak Hajat juga di sana. Lagunya yang tadi gitu. Iya, lagu yang tadi minta. Banyu Langit. Udah tadi lupa. Balik lagi. Spesial ya masih buat Jeblos. Iya. Mak Besan masih ada, Mak Besan. Iya, sehat selalu. Orang lagi keder makin dikederin. Iya, jadinya nyasar bisa. Wah, ini player. Yeay, masih berlanjut. Iya, masih lama malamnya. Masih sore tuh, masih sore. Iya, Bu, masih sore ya, Bu ya. Itu orangnya pada kemana ini? Ya, yang sebelah kanan lagunya apa kira-kira yang sebelah kanan? Kagak ada orang ya. Rasanya tadi banyak yang lihatnya. Mana Bang Kos? Bangkos sudah terlihat, Abang Kos. Ya, itu kalau ada Bangkos sudah terlihat itu pertandanya rapat paripurna akan segera dimulai. Ya. Jadi kita menunggu rapat paripurnanya keputusannya apa nanti ya. Bapak Hajat masih standby di sana. Dan tamu undangan masih ada 1, 2, 3, 4, 10. Iya, buat rombongan keluarga besar juga masih ada setia sekali. Iya, alhamdulillah. Iya. Yang dari besan ada yang mau nyanyi lagi nggak? Mau nyanyi teh? Teh nyanyi teh? Nyanyi? Hah? Buset. Udah bisa nyanyi, bisanya ngomel. Jadinya apa yang diomelin ini? Bocah pada jauh, gimana mau ngomelin? Ya, ini yang sebelah kiri, ayo lagunya apa lagi? Bos-bosku sepertinya sudah mulai lelah. Iya. Sudah mulai lelah sepertinya ini, masih ada lagi. Hah? Waduh, saya nyanyi di sawer motor. Coba itu. Untung gak diseruduk motor. Ini punya siapa sih? Dan saya salah pencet. Tahu-tahu nyala dewek. Iya, jalan sendiri. Repot juga. Ya, Mbak, apalagi ini lagunya? Enak juga. Iya, enak. Ayo, lagunya apa lagi nih? Mahajat nggak punya lagu Mahajat. Nah, kan? Buat lagi kan? Mahajatnya mana sih? Udah habis. Abang, apa lagunya habis? Nah, ayo Mahajat, lagunya apa lagi kayak Bapak Hajat? Ini mau gegatel kan, independen jogetnya ya. Iya. Iya. Ini gimana buat yang punya depan lagunya apa lagi atuh? Wah. Iya, masa wadon begitu. Enggak begitu. Berarti kumaha atuh teh laguna naon deui apa lagi? Hah? Waduh. Lagunya di dalam banget menjelma petir. Berat lagunya. Meminta lagunya gampang-gampang kalau mau bejo mah. Nadanya kecil ribet. Mama Ara, ribet nada bejo mah susah, menjelma petir mah. Tak boleh gudung be. So? Menjelma gedek. Hah? Lah bejo kalau lagi di bejongan apa? Ya kalau lagi lalakian laki di bejo ya. Coba kencing dah. Apa sih Pak? Lagunya dari tadi menjelma petir berkali-kali yang gampang kan apa sama kita mah? Ah, Ayo, yang rada lempengan aja lagunya mah. Sesal. Sesal. Kata hatimu. Sesal napas. Yang begitu. Kata hatimu kau sayang padaku. Iya. Yang sesal tuh yang ngos-ngosan ya Bu ya. Oh, sesal. Sesal napas. Sesal. Bahasa Inggrisnya itu apa? Iya. Iya. Amplop. Panjang ini mah urusannya. Amplop. Oi. Ada. Bu. Gimana tawanya? Yeay. Iya, Pak Haji, berani Pak Haji lagunya apa mana Pak Haji? Pak Haji di spesial dicoba ya lagu selendang biru ya Pak Haji ya. Apa mana lagunya Pak? Ayo Pak Haji. Oke Pak Haji, lagunya apa Pak Haji? Hah? Apa? Aku minta maaf. Emang punya salah? Apa kita baru bertemu? Ku minta maafmu. Iya. Tuh. Lah iya minta maaf baru dia ketemu apa ya? Nah, pasti jadi ngelakuin. Ah. Woi. Oh, Bapak mau nyanyi? Iya. Oh, mau nyanyi. Enggak mau nyanyi di atas. Jauh amat nyanyi di bawah. Iya. Kita kasih mic-nya. Iya. Yang mau nyanyi siapa tadi? Pak Haji. Pak Haji. Wah, Pak Ketua ini. Ayo, yang tadi siang nyanyi dia. Ayo Ketua. Lagunya apa? Ku minta maafmu. Oke. Ku minta maafmu. Ku minta maafmu. Terima Kunanti di pintu surga. Lagunya Kunanti di pintu surga. Jangan kau tinggalkan aku. Thank Iya, bagaimana kira-kira? Lagi? Apa mau duet lagunya, Pak Haji? Rujuk lagunya duet. Iya. Ayo Neng. Neng, ayo Neng. Ayo Neng Nur. Lagunya rujuk ya. Mari kita menunggu konfirmasi pimpinan beserta Bapak Hajat ya. Terima kasih masih bersama. Thank terkentut, terkencing terkentut. Kondangan di luar makan daging, di sini makan daging, kentut, wow cecek. Enak bodi, gerimis-gerimis. Apa Pak Haji lagunya? Ini mah belum ada yang punya, jangan disama-samain. Ibunya udah almarhum, bapaknya ada. Gimana lagunya apa lagi? Debu-debu jalanan. Itu tadi siang lagu penglaris itu. 200.000. Yes, bagaimana Bapak Hajat? Mungkin sudah lelah pimpinan saya kemana sih? Ngilang-ngilang mulu dia. Oh, lagi ngomong. Ya, lagi ngomong. Iya. Bang, mau nyanyi? Lagu terakhir. Bang Karma. Ya udah habis nyanyi 15 lagu di sana. Iya, Bapak Hajat mungkin kita kasih lagu terakhir satu lagi ya. Ibu Hajat, Pak RT, Pak Ketua, Pak Haji. Ya, lagu terakhir. Ya Pak RT, bagaimana? Lagu terakhir satu lagi. Oke. Ayo, siapa yang nyanyi? Kamu, ayo sini. Ayo, anak Ririn mau nyanyi berdua, ayo. Ya, ya Mak, ayo Mak, nyebur Mak, nyanyi Mak. Lagu terakhir Mak. Ini dua-duanya Mak ini. Mak Mak. Nih. Lagu apa? Oh, suaranya buat besok. Keren juga. Udah sendiri aja dewe kan. Ayo kita duet mau aja dong. Duet lagu apa? Enak juga. Oh belum. Coba ngoplin Bang. Bisa. Ayo Pak Guru. Pegang. Ayo sasaran emosi, ayo bawain. Iya. Ya udah menonton bae. Ya kita kasih lagu terakhir ya. Ayo, Iya. biar Kalau mau duet sama saya yang berat lagunya. Yang berat-berat yang kuat. Kalau yang enteng-enteng saya terbang tuh. Kawan Kalimantan. Kawin kontrak. Kerinduan. Ya. Lagunya Kerinduan. Ya udah pakai apa sudah? Oh, berarti Kerinduan tadi tuh. Don't like a man when he's hot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemana? Rumah sakit? Tahu sih? Kayak tadi saya naruh anu ya, acara di depan kapal. Lobi. Nitip. Jadi nitip. Iya. Pemanggung di atas. Aduh, apa? Sama kayak rumah sakit Arabi. Apa? Rumah sakit Arabi setiap ada acara dan buka. Masa? Iya, itu di lobi si Wendy. Wendy batangannya itu gua kalau itu sulingnya. Bener-bener lah, mentang-mentang mimpi ini bosnya penyanyi dangdut. Ya, bapaknya. Ada dangdut juga gitu. Dangdut kalau ada acara ulang tahun nih, ulang tahun rumah sakit, dangdutan. Orang Arab itu. Marilah pulang, jangan di panggung baik. Yang saya suka musik-musikan ini. Ini namanya anu. Apa sih? Jangan lupa lagi itu dia biar dapat duit. Ya. Saya mau apa? Mas saya aja aja. Aja semua kalau mas. Besok. Bisa segini kali kan? Iya. Gurih begini. Oh, kayak pop pop. Pop pop apa sih? Kan bahasa ini lain. Oke, Bang gitu. Supaya kita dapat bercinta seperti dahulu. Saya kira saya paling takut. 2000 nggak terlalu cepet ya. Biola. Pakainya Biola ya. Pakai string string. string biola. Iya. Ini orang saya mau jadi. Kalau dicopot berarti saya kurang. Hati gelisah sejak Orang. Tak sabar, hati tak Ya, pinter sih. Sekali bikin dua. Menanti. Yang gua. Katanya gua mau balik nih yang telanjang. Walau bisa, kan selalu menanti. Dengarkanlah kasihku, dengarlah sayang, ingin kau kembali. Lagi di sana udah diambil. Laju. Capek. Kita dapat bertemu lagi. Jadi sebenarnya 9:30 dia udah sepi. Tidak. Biasa, belum kantor jam pokoknya diambil. Sampaikan nanti duit loh. Oh iya. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Berapa? Lumayan. Siang siang 4,30, 4,4, malam 5,30. Bentaran doang. No, bos. Salah lu minumnya. Rokok ini. Hai orang asing, dari mana, dari mana asalmu? Hai orang asing, siapakah siapa namamu? Sejak pertama berjumpa, ku simpati padamu. Sejak pandangan pertama, jatuh hati padamu. Hai orang asing, katakanlah padaku. Hai orang asing, siapakah siapa? Anak gua no. Jawa ya. Tadi. Lu bini gua. Tahu anak tahu alhamdulillah. Menyapa kesepian kini ku tak sembunyi lagi. Kini diri hampir putus asa, kini gairah lagi. Hai orang asing, dari mana, dari mana asalmu? Hai orang asing, siapakah siapa namamu? Sejak pertama berjumpa, ku simpati padamu. Udah diseduh. Tinggal mak. Udah diseduh tinggal makan. Jatuh hati. Kasih, takkan kau tahan padaku. Hai orang asing, siapakah siapa namamu? Sekali bikin langsung dua. Iya. Cowok. Dua-duanya lagi. Ada mbak yang mau bawa sama Pepi. Iya masih. Lah bapaknya cakep. Kelok. Bapaknya jelek. Keren. Ganteng banget. Lucu banget. Kayaknya mah itu bukan anaknya. Ya, tuh. Buset. Kalau ngomong Ya. dikit tapi sakitnya lama ini. Ya, terima kasih buat rekan-rekan, terima kasih yang sudah subscribe, yang sudah like, yang sudah komen, terima kasih. Kita hari ini selesai dulu, besok jumpa lagi ya, besok siang. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.